Greater Tipraland ni mungwi Tiprasa rokno blackmail khlaiwi thokaiwi tongo Tipra Motha. BJP ni thani se norok Greater Tipraland tei interlocutor sano hwnkhe BJP bai no phaisidi hwnwi koimung narwkha BJP Jonojati Morcha ni haste adong Robindra Reang. Kok tisalo Shantir Bazar ni Birchandra Nagar Community Hall nogo kaisa kokthum panda ringwi Tipra Motha ni mungwi dal bidal koksil samung tisakha BJP Jonojati Morcha ni haste adong Robindra Reang. Kokthum panda o BJP Jonojati Morcha ni haste adong Robindra Reang koksil samung tisakha. Greater Tipraland ni mungwi Tiprasa rokno blackmail khlaiwi thokaiwi tongo Tipra Motha. Udaipur kaya hinkhe Omorpur o thangwi maya hwnwi sanaisa nwng tabuk bahai khe regional party khlaiwi borok rokno thokaiwi tong hwnwi. Tiprasa ka suk duk, National Party sukya, ba Kendriya Sorkar na sukya hinwi sanaisa, nwng nije bo sao je kokhono sombhob ya, bagwi manya. Nwng ibo Udaipur kaya khe Omorpur thangwi maya hinwi sanaisa, nwng bahai khe tabuk ancholik dol khlai, borokno blackmailing khlai, tak tongmani bo khe Greater Tipraland khlainai nwng blackmailing sai tong. Ano uttor di ba, himmot tongkhe uttor di, tai bana onek proof tongo. Nwng je onek dala dala samani ano record so proof tongo, kwbangma proof tongo. Abo hai kheno BJP Jonojati Morcha ni haste adong Robindra Reang teibo koksil samung tisakha. ADC haphango phaimani yagulo kaisa nok de tangwi rikha, kaisa twi de kaiwi rikha, phunugwi de mano Mothani neta rok hwnwi. Jehetu Greater Tipraland chini National Party totha kendriyo je sorkar tano bo se rwnai hwnkhe nwng tongmani ancholik dol khlaina nang. Phaidi takhurok bukhurok ang norok jotono sana muchungo. Kono ancholik dol, kono khlaina nangya, direct phaidi BJP o, BJP tak rwna hin sai tongo, norok joto phaidi, phai joto nalainai, borok mwnwi sini boyos busuk, busuk thangnai, BJP nai nai kwlo aro 15-20 bosor sorkar chanai, hingke 15-20 bosor jodi sorkar chakhe, tak je achainai chwrai, abono 20-25 bosor wngnai, tak je norok andolon khlainai rok, norok boyos thangwi painai, borok mwnwi si busuk bachanai. I somoi nang maya, borok nijei saka, 75 bosor wng thangkha, hingke chwng tai busuk andolon khlainai. Rwnai sing tongkha khe chwng nana nango. Tai chini jita kok samani, phaidi chwng joto TTC jora pho chwng nana nango, joto phai phaidi, sohojogita khlaidi, TTC nalaigrana, borok je bukung barani blackmailing khlai, borok je nijera chwng norok nukha na, chwng sara Tripura rajyo o zonal deputation khlaima, twmano khe deputation khlai. Je 19 jona EM, borok je nok 18 khan ba 20 khan pillar khlai, borok je 17 lakh, 22 lakh khe borok nok na, rang na, borok je nok tanglaimani. Norok nukha na, Purno Chandra Jamatia ni jebe nok mani, sebe be blackmailing khlaikha, bigoto ADC khomota tongphro, jara khomota tongnai rok, borok inter area o building tangwi nok rimani pho chwng nukha. Tini i 2 bosor Tiprasa neta rok 2 bosor khomota, 2 2.5 3 bosor kanekha khomota phaimani borok kaisa nok de tangwi rikha, kaisa twi de kai rikha, kaisa nok kichik de tangwi rikha, kaisa ni lama de tangwi rikha, phudu phunukmano Tiprasa neta rok. Borok nije, borok naidi, gari bahai paikha. Tripura rajyoni mukhyamantri omo hai gari kayako, Tripura rajyoni MP rok kayako, omo hai gari. Akli ano masa Agartala tongnai masa chwrai masa ano saphaio. Bapre, Rulin Debbarmani ba omok EM ni gari nukmani obak khe nukha bai saphaio. Bastob hai khe khlai Tiprasa rokno bukung barano khlai tongkha. Abono takhur bukhurok norok phirok di, joto phirok phaidi, Tiprasa ni bagwi nai hamkrai nai nai khe BJP ni yagram nangnai, BJP yagram unnoyon khlainai. Borok naidi, borok jita samani, khithai ni bagwi National Party tak tak thang, nok bagwi National Party ta thangdi, chwng ha sa nango. Tak twmani bagwi block deputation rwlaiba, khithai ni bagwi nok ni bagwi khithai marnai nok ni bagwi, twmani bagwi tak borok block deputation rwlai. Ano bo to kok thaisa uttor di, Tipra Motha leader rok, neta rok. Jara Tiprasa ni neta, borok agei sajak je khithai ni bagwi, nok ni bagwi, lama ni bagwi National Party ta tangni khithai nangya, nok nangya, jaga sa nango, ha sa nango, Greater Tipraland nango khe, nok Greater Tipraland naga di ta, twmani block deputation tabuk ri. Tak twmani bagwi block deputation borokno blackmailing khlai tong, abar block deputation ri, nok riya, khithai riya, rega manya nai, nok sa rega ni bagwi National Party ta tangni, tamo bagwi rega ni bagwi tabuk andolon khlai tong. Abo hai kheno BJP Jonojati Morcha ni haste adong Robindra Reang teibo koksil samung tisakha. BJP ni thani se norok Greater Tipraland tei interlocutor sano hwnkhe BJP bai no phaisidi hwnwi. Aboni logi logi dal bidal issue no twiwi Tipra Motha ni phaising koksil samung tisakha BJP Jonojati Morcha ni haste adong Robindra Reang. Tipraland borok sak sabo naro san, BJP naro sano. Thik ache, BJP kendriyo sorkar, tak sabo tong BJP. Engke BJP naro se sano, BJP naro se interlocutor sano, BJP naro se sob kisu sano hingke interlocutor bo BJP naro, Greater Tipraland BJP naro. Abo ni bagwi no chini Jishnu Karta, chini Jishnu Karta sir, ebong chini Reboti Mahasoi song, mananiya MP, borok to bar bar sai tong le, mangkhe norok BJP ni madhyome se mannai, ang bo sai tong, goto bosor ang bo saka, mangkhe BJP ni madhyome se mannai, norok BJP ni under o se phaisidi, BJP ni madhyome tangdi, sabka sath sabka bikas, BJP khlai tongo, Ebong se BJP khlaimanno norok phaisidi, BJP joto phaipai hinwi sai tong ble, nwng Motha wngwi dabi khlai nangya ble? Acha, ang kothaisa sanai. Ei je bortomano onek nini asta bol wngthu ba nini bo plane gatio ba plane, jeta plane chini Tripura rajyo o, airport o Maharaj ni jeta murti khlaijakmani, abo ki Motha rok dabi khlaimani? Gondasara Gonda Toisa khlaikha, abo ki Maharaj, Tipra Motha rok dabi khlaimani? Ano kothaisa sei, hatai kotor, hatai kotor, Boromona, abono hatai kotor khlaijak, ebo khe Tipra Motha rok dabi khlaimani, abo BJP khlaimani ya. BJP bukung barang bagwi sara Tripura rajyo, ebong all India ni bagwi Narendra Modi ki chinta dhara khlai tong, abo jono poito chadi, jara sara Tripura o bukung barang jara tongnai rok, norok poito chadi. Phaidi Tripura BJP o joto happaidi, soman tale Narendra Modi already saka, ebong bigoto prakton mukhyamantri boni jei bill pass khlai Delhi o rokha, TTC khlainani bagwi, unnoyon khlainani bagwi, soman tale jeta CPM rok samani, "কেউ খাবে, কেউ খাবে না, তা হবে না।" Borok kok saka kintu bastob khlailiya, kintu BJP bastobo khlai tongo. Keu chanai, keu chayongya, soman tale khlainai hino TTC ghosona no khlainai hinwi nai tongo. Abono se TTC ghosona wngnai mani, Lok Sabha ghosona wngna nai mani somoyo Tipra Motha rok thangwi andolon khlai, borok TTC mariya, Greater Tipraland se manna hinwi borok ago Delhi o thangwi borok andolon khlaikha o time o. O time o andolon khlai Animesh Debbarma nijei saka, "Ang commander no 12 chakka lagai je, mane, tamo hinai gari 12 chakka lagai jeta khlaimani ang abo gari naiya. Ang 12 chakka main gari Assam body ba ida abo gari se naio, mane Greater Tipraland se naio. ADC no TTC khlaimani chwng naiya." Abo him borok aphuru saya khe andolon khlai birodhita khlai phaio. Aboni bagwi tini chwng Tripura o taibo 2 bosor swkang unnoyon wngkha, taibo 2 bosor swkango direct pharman wngkha, taibo 2 bosor swkango BLS doptor manwi onek chini chwrai rok bukung bara ADC area tma bukung bara tma wansa, tma Musulman, tma Hindu, tma Muslim chakri manani kok manliya. Tini borok i Tiprasa neta rok bukung bara rok blackmailing khlainai rok borok bada khlaimani bagwi tak manliya. Tak bo manani somoi tongo. BJP Jonojati Morchani haste adong Robindra Reangni koksilsamung awaimung wngmani yagulo Tipra Mothani adongrokni bisingo nukjakha tungphla laimung. Phiyaba BJP Jonojati Morchani haste adong Robindra Reangni kokthum panda BJP bodol bai dagijagwi khlaimani de eba sak baithang muchungwi khlaimani, abono twiwi kwrwi mungsa swrai swrai koktwma. Bureau Report, Chini Khorang.